kiruni kana duru putih paule mani uni jagade api budu mani Pundan sarenang gacami Dhammang sarenang gacami Sanghang sarenang gacami Sunil Amarasinghe putra Sinwa dimaupianta pin පාඨය කළ තවත් විශේෂ පරිත්‍යාගයක් කරනවා. හොඳයි සුනිල් අමරසිංහ පියතුමාණනි සුනිල් අමරසිංහ මහත්මයෝ වගේ දයාබර දෙමාපියන් දෙපළටයි මේ පින් ප්‍රාර්ථනාව. ආදර පියතුමා ආදර මව්පියෝ මේ වෙනවා Puta Sunil Yudo kame kereneva Puta Sunil Yudo kame kereneva Ewi hirende ngade dina pamineneva Uno kando lali dene dingve kireneva Dadum avidelai ate baye kaduvi ligiri kerenai Yudo kame ngade me itu kiruvi Bite bodum dada nivana labuvi Bite bodum dada nivana labuvi Kaleni duwe kadulani vagureneva Daya Kaleni mini piri mehe mati janeva Daya ngasasi yata bin pawaraneva Inagena vinde pine age pura dineva Me pine ngaregena nivanata yaneva Awage imbage visudeve kihuwa Siye mata tave makrusi veneva Ateke vinke nate mage siye Kohomata siya amateke vinke Avisanadar putu pinakarai E pilli bade mau tumire hipavasai Adar putu ni meetin labuwai Satar warang devi daru warake vai Satar warang devi daru warake vai Inne radhika duwe me benave piyadumatai pir patumak patuve piyadumatai pir patumak patuve Kandolali veheri halaminne Adare priye ghat pine pure vanne ape men duvirada Dumat ikai vegirene kadolali kat ikai vegirene kadolali kat Vande vande dine pine ade nare ganne Ajara mare pure nivanata yanne Ajara mare pure nivanata yanne Chaturaya amade adere joni adedave setruve rete vega keroni Vipagayan hete dinai lokiruni oyate nenove karedere ulani Devi amniti nuvana yodanne Sare savi ammai belmageninne Itihasete navanegini yanne adere sududonite hagi vinane Diya daivaya niti ngati vinne Satere varan devi duva thuraginne Karana kiyana eka Karana kiyana kata yutu saru vivi Tave sete
වරියක් වේවි ආතිරි පැතුමන් ගුවනින් දේවි විෂ්ණු කාතර ගම දෙවි රැක දේවි ධනුෂ්ගේ මල්ලියේ අද දින මෙන්න රේණුකාගේ පැතුම ලබන්න ලස්සන නම ගම එහි කියවන්න ඉනගෙන කරදර අද දුරු වෙන්න ඉති පාදනය වාගේ විහිරී බැලුවම අක්කාගේ පැතුමන් නොවැඩුව ලැබුණම ඒ අක්කාසා